Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja argwá hóbor loi házir óiyi, ziyór mazé yá 2-3 din age mani mongolbare eilla Kacmiror mazé uggwá terrorist attack óiye, iyór mazé manúic hodún mara giyé terrorist attack iyór mazé. Toi onora fañszon manúic aiyóre hámla goijjé, zere beca beci manúic mara giyé, iín hodún mara giyé, iín hoiyum. Ar eilla Indiyar armir torfóttun ítarar uore hámla goijjé, zune pablikor uore hámla goijjé, ítara hámla gorónde ítara hozon mara giyé, iínor babote hoiyum. Ibár mazé onorar fura ful detail loi Kacmir ibár babote onora fura fur buzái dim. Ar zun hámla goijjé de manúic ókkol asé, Indiyattu, Indiyar mazé zibá hámla goijjé, mani Kacmiror mazé zibá hámla goijjé, ibá Pakistanottú aiyóre fara aiyóre hámla goijjé hoiyóre yó Indiyar torfóttu hoiyé bái. Ar endilla sobut ókkol faiyé buli yó hoiyé, kintu añí onorare sobut iín ó deháiyum. Toi bái, foila cúruttun onorare mara giyé de manúic iín hoiyum, onora video ahir foijjonto hámaká sai fura fur buzí faribá ibár babote, terrorist attack ibár babote. Toi bái, onora report or mazé dekó de Al Jazeera report. Toi bái, iyanor mazé hoiyé de, toi zibá Kacmiror mazé attack óiye, iyór mazé mani 26 zon loti manúic mara giyé en hoiyóre hoiyé report or mazé. Kintu Indiyar ziín report ókkol asé, Indiya eilla iín kessú report or mazé 28 zon loti manúic mara giyé en hoiyóre hoódde asé. Kintu zibá Al Jazeera report asé, onora sino beci, iyór mazé 26 zon manúic mara giyé en hoiyóre hoiyé, ze terrorist attack goijjé, attack or zoriya pablik manúic. Toi bái, 26 zon zun manúic mara giyé, iyát kessú 28 zon hoór, ére bútore bóle bái, onora zibá dekór, e bóle musolman. Mani eilla ei mara giyé de zin 26 zon asé, ére bútore uggwá musolman ó mara giyé bái. Toi ekkán zinis buzá zadde, ar Pakistanttu aiyóre zodi hámla goré dóile, Indur uore hámla goré dóile, musolman ibáre kiyólla maijjé? Toi iyanottu ekkán zinis sáf gorí buzá zadde, zun maitto aiccé, maijjé, hámla goijjé, Indur de musolman forok gorí maijjé de no, ítara direct e durot hámla goijjé de yián buzá giyé hás goríyore. Toi Indu ókkole ki hoór? Toi Indu ókkolor uore hámla goijjé de, musolmanor uore hámla no goré, en hoór. Agor musolmanor uore zodi hámla no goré dóile, e musolman bái ibá kiyólla moijjé en hoiyóre, yián ekkán dhoóñr Indiyar mazé hon sual foida óiye, ar ibá noóile musolmanor mara dóile ibá to musolman, ibá to mara no za foitto. Toi bái, zibá musolmanor fua mara giyé hoiyóre onora ibá zibá dekór, ibá óilde fua ibár baf bái. Toi ítara beci perecani, ítara beca beci handa ókkol goré, toi ítara torfóttu midiya fusár goijjé, toi tuáñr fua ibá holomboror fua ar ki. Ibá hoódde añáttu fua ibá uggwá dhoóñr asé de, ar zun asé gura gara fuain, añár góror mazé mani amodoni goré de mani fua ibá. Hás gorí bái, Kacmiror mazé zibá hámla goijjé, ibá óilde terrorist hámla goijjé, ar hámla ibár mazé zin manúic ókkol mara giyé bái, bekkún óilde endilla óilde tourist. Kacmir hoóde zaga yián beci cúndor bái, yián mazé mousom ókkol beci bála bála, cítkalor córotor mousom ar borof beci foré. Toi bái, ese Indiyar ókkol baár decóttun beca beci tourist ókkol zaga yián mazé za. Toi Kacmiror manúic zin ókkol asé, bái, onora zibá fua dekór, ibá óilde Kacmiror officially area r fua. Toi bái, onora manúic ibá dekór, ibá Kacmir. Toi manúic ibár torfóttu hoódde, mani ibá uggwá amodoni goré, toi ar bái, ehón Kacmiror manúic ókkole nize baze nizere nize beci mani hótora, mani ocánti gorér ítara uggwá. Kiyólla hoilé hámla gorí to manúic 26 zon uore manúic mara giyé to, mara zailé bái, ehón Kacmiror mazé, Kacmiror manúic ókkole zin amodoni ókkol goittó, mani baáttu tourist ókkol aitó, mani tarare zaga dito, hotel asé, duandar asé, mani hodún tourist aiyóre mani bekkún faida no no bái, onora to hoibar tourist ódinottu hondilla faida gorí fare manúic ókkole. Toi endilla faida ókkol óito to Kacmiror mazé ehón endilla terrorist attack or zoriya manúic endilla tourist ókkol moijjé dóile bái, ar tourist ókkol baáttu no óibo, in Indiyar bútottu zin mesal dhoóñr dhoóñr town ókkol asé, Bombay asé, endilla Mumbai, Dilli, endilla dhoóñr dhoóñr céher ókkol to zin tourist ókkol za e zagar mazé, Kacmiror mazé, uno no zaibo ar. Kiyólla, tara zodi endilla hámlattu basi no fare dóile, kessú sorkare no basai no fare dóile, endilla hámla goré dóile tourist ókkole, ore ar endilla manúic no zaibo. Etolla. Toi bái, hámla zibá óiye hoiyóre onorare, toi ei hámla ibár zoriya ki óiye? Onora sóiye, Indiyar uggwá NDTV hoiyóre uggwá asé, news channel asé, ibár torfóttu sóbi yián jari goijjé, onora ziyán dekór sóbi yián. Toi sóbi yián ziyán jari goijjé, mani ítara hámla goijjé en hoitó sar. Kintu arekkán zinis giya de, sóbi yiánor mazé zun asé, un bekkún no. Kintu mani kessú ar fañs zone goijjé bóle, mani hámla zun goijjé, ér bútore fañs zon hámla goijjé, fañs zon manúic accíl. Tobe ítara bóle ek háfta age border cross gorí Indiyar mazé góille, Kacmiror mazé góille de en hoiyóre hoiyé. Toi mani ítara zibá ehón tuar investigate gorér ibár mazé. Toi bái, onora report só, report mutabek zin hámla goijjé de manúic asé, mani manúic ókkolore zun hámla goijjé fañs zon manúic asé, terrorist hoóra, intu fañs zonottu dui zon mari félaiye en hoiyóre report ókkol muúntu aiccé, onora report só. Ende report area r. Toi bái, zun manúic fañs zon aiccé, un Pakistanottu aiccé en hoór. Endilla Pakistan hámla ibá goráiye, Indiyar torfóttu furafur Pakistanor uore elzam lagai di félaiye. Ótolla bóli pablik ókkole yó hámla goríbolla bóli hoór, onorare fisóttu hoiyum, yá baade onora report or mazé zin dekóra. Ére hoódde, mani ki, onora só, zun manúic ókkol dui zon mari félaiye, hon dui zon, zun terrorist fañs zonottún dui zon mari félaiye hoór, ei tará zaifor mazé bóle bái ain sobut ókkol faiyé, sobut hoilé, Endilla Pakistanor endilla ki ókkol, mithai ókkol, sokelet ókkol, ar endilla guli ókkol, endilla aró bout dhoilla dhoilla en hon kessú cis faiyé zin Pakistani banaiya cis. Pakistane banaiye de endilla cis ókkol hontorá zefot faiyé de, terrorist fañs zonottu dui zon mari félaiye de uwá, ítara zefor mazé íinoré faiyé. Toi ín loi ekkán jinis buzá zadde, terrorist zun fañs zon, mani manúic Indiyar mazé hamla goijjé, e fañs zon í Pakistanottú aiccé, ín furusá plan Pakistanor en goiyóre Indiyar torfóttun ehón 48 gónthalla buli Pakistan loi Indiya loi sáf gorí mani rista mani zibá ki asé taallukat asé bilkul siri félaiye. Mani ek zora borabor uddú ehón foi ehón Pakistan loi Indiya loi honó taalluk nai, matbul kessú nai. Zedin ki ókkol asé flight mani ze honó business óite ki óite, zen embassy asé, Pakistanor embassy ki Indiyat asé, embassy dó bon gorí di félaiye ekkore sáf gorí Indiyar torfóttu. Te endilla beci guccá zahér goré ar. Toi onoráre hoiyí de, onorá report sóiyo, ei report yián hoiyí de onoráre. Zin Indiyar manúic ókkol asé, tarár torfóttu hoódde report mutabek onorá só, tarár torfóttu protest ókkol goré, tarár torfóttu Indiyar manúic ókkolor torfóttu hoódde hamla goró Pakistanor uore, mani hamla goríyore furu sób bodola luwa foribó. Kiyólla mani zibá Kacmiror mazé hamla ókkol, attack ókkol zibá mani beci hodún manúic 26 zonor uore mani am public mara hoilé yián ekkán sóñço hotá no. Hoilla gorí mani endilla házar dui házar manúic ókkol endilla ki boiyóre tará ki gorér hon hoóbo. Ére aiyóre zodi fañs zon manúic zodi guli loi aiyóre zodi open fire gorí engori bisái diyé dóile, te hámaká to manúic hodún manúic moijjé, ar zibá manúic tará torfóttu maijjé, public ore maijjé dibo. Tolla buli ore public ókkol zun asé rastar mazé protest ókkol, ar tará torfóttu hoódde Pakistanor uore military action lo. Kiyólla Pakistanor kiyólla goijjé, hamla goijjé de to hono Pakistanor military army no, police no. Hamla goijjé de hodún no sine de, no zane de endilla maincé. Toi bái, itarar hotá óilde Pakistanottú faraiyé, aiyóre ede hamla goijjé. Pakistanottú faraiyé de tolla buli e plan zin hamla goijjé de plan asé, ín furusá Pakistanor plan. Ótolla buli ore Pakistanottú faraiyé, Pakistanor entu aiccé de. Toi ar onoráre hoódde sóbut faiyé, furafuri sóbut ókkol faiyé de, zun dui zon maijjé ítara zefor mazé illa Pakistanot banaiyé de sokelet ókkol, illa aró dhoilla bodhoilla endilla ki ókkol faiyé, sóbut ókkol faiyé ítarar zefor mazé. Tobe yián loi aró hótora bari giyé goi, kiyólla sóbut faiyé de yiánolla buli ore. Tolla buli ore Indiyar torfóttu mani 48 gónta onorá zin bái kessú 2-3 din fán uggúa thaim diyé, yó baade Indiyar torfóttu ki gorá foribó, ki gorá no foribó, yián tará torfóttu faisala goríbo. Buzó né bái? Kintu Pakistanor sorkaror torfóttu asé, tor help asé, dhoóñr dhoóñr ham onorá hoódde furafur ki ókkol asé, zin sósodori ókkol asé, asá zaba asé, embassy dó bon gorí félaiye, mani bilkul ehón Pakistan loi India loi ehón ek hoór dó hotá no soler mazé, zar hotá te hoódde, buzó né? Te ehón endilla halot soler, kintu Pakistanor manúic ókkole ki goré? Furafur Pakistanor mazé direct hamla goríbolla buli hoór. Mani India sorkar zun asé, India army ókkol zun asé, direct India sorkaror torfóttu Pakistanor uore military hamla gora foribó, mani military action luwa foribó. Zibá terrorist attack goijjé Kacmiror mazé, íbar juwabor mazé, íbar juwabor mazé ki hamla gora foribó? Direct military hamla gora foribó. Hoçé? Pakistanor uore, Indiattú gora foribó hoiyóre, sorry, Indiar manúic ókkol zun asé, ine ki gorér? Hoór. India sorkarore hoór, mani sap der, dho protest ókkol gorér, rastar mazé neiliyóre hamla goríbolla buli bái. Toi bái, yián óilde onorá hoódde endilla. Te aijjar onorár de Palestine Israel babote onorá hono hóbor no hoi, kelan hoile bái, eddin zeto mui uggúa hóbor banai, ziyán hóbor hoi onorá yián buzáibolla buli furusá kucíc gorí dibo. Te bái, aijja incállah, aijja Allah basai rakíle Palestine Gazar babote aró specially cúndor gorí banaiyum. Te bái, onorá buzí faijjó buli acá gorí aijjar hóbor gán. Te bái, yián onorá kiyólla muúntu aní hoiyé hoile bái, ze hamla goijjé bái na, ki ókkole, terrorist ókkole hamla goijjé. Hamla goijjé de mazé public mara giyé, public mara giyé de Indiar media ókkol zun asé bái na, ítara ki gorér? Hamla ibáre terrorist hamla no hoiyóre musolmane hamla goijjé en hoór. Mani musolmane hamla goijjé, mani musolmane Hindur uore hamla goijjé en mani yián juwabor mazé ki hoódde? Hindu ókkol zun asé, uníyo musolmanor uore hamla gorór. Ótolla en hoi, endilla gorí gorí Indiar media ókkol zun asé, dhoóñr dhoóñr media ókkol bái, in endilla hósara media de bái, endilla misá hotá ókkol hoó de. Toi bái, media ókkol inor mazé million million follower ókkol asé bái, million billion maincé mani la, házar házar million million manúic ókkole sa. Toi bái, házar házar Hindu ókkole sa. Toi Hindu ókkole fúne, musolmane 26 zon Hindu mari félaiye en hoódde óile Kacmiror mazé. Toi bái, Hindu ókkole ki goríbo? Hindu ókkol zun asé, ino musolmanore maribálla buli kucíc goríbo. Hár zagar mazé, illa hár townor mazé, hár cóoror mazé, hár gaonor mazé ki ókkol asé? Musolman ókkol asé, Hindu ókkol asé, Hindu ine musolmanore maribálla buli kucíc goríbo. Endilla óile hálot nunke aró hóraf ói zaibo. Ótolla Indiar media ókkol zin asé, ine beci hótornak ham ókkol gorér. Ótolla bái, musolman, Indiar musolman zun asé, inor aró hótora bari zaibo goi. Indiar media ókkol ham gorér de inor zoriya. Ótolla buli añí special onorár video ibá banai, añí onoráre ekkán jinis buzáibolla saidde, ki gorí hamla zibá goijjé, ibá óilde terrorist e goijjé de hamla. Ei musolmane Hindure goijjé de hamla no. Musolmane Hindure goijjé de goijjé de hámla bilkúl no. Asóle musúlman índure goijjé de hámla óito bóli báin. Zin hámla gorí baade Kacmiror musúlman ókkol zun asé, úne índure no basaitó báin. Yá baade zedún házar házar híndu ókkol ekká dikká dái duri giyé, ítara faní, bát, hána, fina, raita táka, zaga sáf gorí bekkún musúlman ókkole nize baade nizor gattú hóros, ítara nizor gar hóros loi hóssa goríyoré híndu ókkol bekkúnoré ki goijjé, hána fina hábai báin. Ítolla ín goillé toi ítara zibá gorér, Indiyar midiya ókkole zibá musúlmanor uore bazai dibálla kucíc gorér báin, íba bilkúl nakam óiye, mani musúlmanor uore bazai di no fare báin. Musúlmanore aijja bazai di faitto bóli báin, beci dhoóñr hótara óito Indiyar mazé ehón, háçaháçi kúnakuni óito báin, híndu loi musúlman loi, buzó né báin? Te báin, etolla especially Indiyar hóbor loi aijja onoráre buzaibálla kucíc gorí, onorá buzí faijjó bóli acá gorí. Te onorá bekkúne video gán share gorí, support gorí zaiba báin, hámaká fottí ek bái. Te báin, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bec kom óile comment gorí hoi zaiba. Te incállah Israel Palestinor babute onoráre fura detail loi aijja dahilla video tulim, aró cúndor gorí tulim, zeddúr kucíc gorí fari eddúr.